Well, thank you very much. We come, we meet checkpoint. The police and the soldier dem say na only 10 vehicles for pass. We no know na on which orders, but this na highway, this na expressway, this na busy traffic area wey everybody dey pay. Everybody dey pay. Mr. Publicity Secretary, we see dem just don damage one of the una members dem na the party. Now we see, look am, dem just don damage am. We see, OSD dem don begin fire tear gas. Una see, live inside 38. Una see, una see, una see wetin Maada Bio dey do. Una see, una see wetin the soldier and the OSD dem dey do. Una see wetin dem dey do. Dem dey pan fire at the convoy of Dr. Samura Kamara. Una see live bullet. Una see live bullet. Una see live bullet. Live bullet. Una see. Una see. Una see. Una see live bullet inside 38. Una see, eh? Live bullet. The tear gas. Una see, una see wetin Maada Bio and im OSD and police soldiers dem dey do inside 38. Dem don fire the tear gas pass Samura Kamara. I no able.